Amtwi hai safety ni bagwi hwnkha khe bwsani swkang bo saimanya bo, jesoni swkang bo saimanya bo, haino amtwi ma khlainani mang sanwi tongo ta rogi. Kok bising ma sachini jotoni bwskango no ang pen bising rogo yak danai, bra bising rogo yak danai, bwsani swkang rogo no. Ani suk kisa phano toniya, mano santi kisa phano toniya. Amtwi ma khlai tono sabda phano nogo no somoi kwrwi ang. Amtwi rok khlaio bo. Haino hai Khowai Champahawar PS ni bising khopjak Behelabari Komla Bagan eba Muthrabari ni takhuk Suman Debbarma ni hik bukhuk Nitibala Debbarma no khogwi twlangkha bukhuk Binamala Debbarma hwnwi kok silchajakmani bukhuk Binamala Debbarma no. Phiya tamoni bagwi takhuk Suman Debbarma ni hik bukhuk Nitibala Debbarma phatar hasteo thangna nangkha srai srai mangpili kasui phaikha chini North East TV ni mangpili o. Koktwma wngkha takhuk Suman Debbarma ni hik bukhuk Nitibala Debbarma salbrumno satok pitok khlaijago eba torture khlaijago tei sakni bwsai baino chuak khaniwi sakni private part rokno manwi hamya bai use khlaijago hwnwi srai sraino sawi khwnarikha bukhuk Nitibala Debbarma. Haini bagwi nukhungo tongwi manliya hwnwi bukhuk Binamala Debbarma no kap kabwi sama bai paithago twlangnani nangkha yokliya bukhuk Binamala Debbarma, bukhuk Nitibala Debbarma no phatar hasteo. Obo haino bukhuk Binamala Debbarma bini muchungtwi bo twlangmani ya bukhuk Nitibala Debbarma no. Obo haino sawi khwnarikha bukhuk Nitibala Debbarma, takhuk Suman Debbarma ni hik srai srai no, haikhe tamo sakha khwnai di. Bureau Report, North East TV. Mara khe tano kuno joborjosti khlai thuya do. Ang niji bono saka, ani bukhuk ni kosto ni kokno saka bono, ang ano kisa nung kosa kam khlainani nung bai saka ano nung kosa no baire twi di. Bo bo saka ano taisa ni nokni borok ni bwsai ni bwsai chwng kisa ano bejar khlai khe oro ni. Ang bono sajak tongo, ang ta wana di abo ani sako daityo nung ta kiri di hinwi sajak tongo ano. Bo twiya hinkha no bar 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 no ang no talang ya talang mang glak nai ang saka bono twi di kisa ani kosto buji di ani problem kisa buji di hinwi bono bar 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 koima bagwi bo ano tubui phaikha. Bini saka kunu dus kwrwi, bo ano kunu joborjosti khe twiya, ang niji ang phainani ani bwkhani mote bono ang phaio, ang kosto manjak, ani bwsai bai torture khlaijagwi ang phaikha. Aboni bagwi bini bagwi mane news rimani, thana o case rimani, abono ang teisa mane teisa phirogwi nahana nongthun, bo kunu joborjosti khlai twiya ano, ang niji phainai hinwi phaikha. Ani bwsai bai ang torture khlaijakmani, hakai sex ni bagwi torture khlaijago tei chuak nungya rokni bagwi torture khlaijago tei bui bai kok sakai bo hino torture, aborokni bo torture risi twio amtwi hai sex ni bagwi hwnkha khe bwsani swkang bo saimanya bo, jesoni swkang bo saimanya bo, haino amtwi ma khlainani mang sanwi tongo ta rogi. Bwsani swkang chwng saimanya sex rok khlaio, khe ba bwsa kotorma wngkha ble, bwsa nugwi tongo, siwi tongo. Baba, nwng tama tei mano khlai hinwi ani bwsa saka khe bo bwsano bo, ani bwsa to nugwi tong ble, amtwi tong sitra rokno. Hwnkhe ang bahai khe tong manai ba, tei bwsai bai. Chuak pai bo, chuak nugwi kephe khe khlai khe bo, ani bagwi chuak pai tongo. Hwnkhe nungya hwnkha khe bo totra rogo. Ani nungni nungphaidi nungphaidi rogo hwnwi sopre nao ta bini gana o. Tei totra rok romwi tongo ta, ang nungma hai thokai khai hwnkhe bo laiya hinwi sao, khuk tongma nungma hai khai hwnkhe bo chuak twi laiya hinwi sao, chuak twi laiya phano nungya, nungni nungni hinwi kusu rok bahan sutupri tonwi tongo, kisa rok kusu khe bo kisa kisa se nungo nungmo, kwbang nungdi hinwi rogo sao ta. Sex ni tablet rok tubuwi ano chali rw. Ano riu ta chaya hinwi no. Bwsai bu ta bu chati rok ne walai ta ang bai. Hinu ta ano. Ta chwngno bu plastic ni manwi bini. Nono sakni haino. Amtwi hai manwi rok order khai nao, amtwi rok bai khlaio, nanaio ta no. Ang aborok huiwi tongni khe bo tikhlai di, abo tikhlai di phai di, numa nupha ang bono tobo saka, mane bo bar bar hor di borok khai chuak rok nugwi phaio bazar kwtal khuruma jaga o. Hor di borok khai phaio, hor di borok phai khe bo hino ani manwi tikhlai di hinwi. Ang sao bono mane khurgwi sai mani kha, hui toni kha nai. Nwng numa bai nuphano khlai di hin na to sai ri numa nupha nok rogo amtwi rok sao tamo. Ang kosto nang bubai tongmani ang bono bagwi ang amtwi khe ma phaikha. Bini manan sa khub kosto. Bini bai sono kisa pujuk di hinwi saka ang abo. Sao samare tanga ting nung hinwi rogo sao. O dino batino bini bai song se ang saka. Phantok rok bai nai di, ano to phantok rok nana rok naio, plastic ni manwi rok khlainai rok naio. Amtwi rok khlaio ta bo hinwi saka, hwnkhe bini bai saka tangma twi khai nung kului hinwi ano borok manam bwsai bini bai song sikang no bukha no. Bini bai song, bini bai sikang, bai sikang no saka, hwnkhe bo bai sikang no saka, bujung maya bono, bono uruk ni suk bukcha bai hinwi sao ta. Bini bisongno bo saka ang, bujo phaidi bisong, mane ko ano twi sex ni twi khlaio, hwnwi kok bising rok bo chengmani ang sai khwnarikha bisongno. Bwsani swkang bo saimanya sex khlaio. Tei ang dibon somoi rok o nogwi tongkha bo haino kwbang koso khai pant tam tak kok bising ma sachini jotoni bwskango no ang pant bising rogo yak danai, bra bising rogo yak danai, bwsani swkang rogo no. Mane suk kisa phano toniya, mane santi kisa phano toniya. Amtwi ma khlai tono sabda phano nogo no somoi kwrwi ang. Amtwi rok khlaio bo. Para rogo bo ang kebo phano nokhorwi kok ma saya, kok sama khe bo risi nango, ano risi twi bo. Chwla rok bai haji khuji khe tongo, ang bai khe haji khuji khe tongya hinwi. Sob somoi da bujai hinwi ang haji khuji khe tong manai ba ang. Bini bisong sao ta bujok phaidi hwnkha ang bujok maya. Oti kok sitra rok chwng ta bahai khe bujok nai ba hinwi sao. Taisa bini bai sao, jotono par khaini hinwi salaina bai. Bisongno ni hinai, ayang kakasongno ni hinai, bini kakasongno ni saka sao aswk kok rokno ta khwnaridi buino, aswk kok rokno, asima sijak kok rokno hinwi sao ta borok. Hwnkhe ang kani mang dam tei khe torture khlaijak tongnai ba hor phaikhe sal phaikhe. Bohok rok sao, bohok rok sao hinwi bo bohok se ani bo thokai, ang sex khaina thangna no ati rok sao, hinwi rok sao ta bo ano. Ang bwsai maya rok tongo, bo sex khlaikha ang. Tei nogo bwsai maya rok kosto bohok rok sawi tongo, bisima rok sawi, bisima rok paya rok wngwi tongo ta ang. Bono onek bono saka ang ani naidi tei sori hamya khe bwkha. Ati rok ta khlaidi rok, doctor rok phunukni rok saka sao ba. Borok ni rang bai doctor phunuknai rok hinwi. Mairum kwrwi rok hinwi miya o sama bo news wngo. Mairum kwrwi to hin saya, sadina kisa mistake kha do. Bo miya saka ano news o mai mui songya beraio hinwi. Abo jotono thokai ereng chengra kok sao bo. Nogo mairum kwrwi na ang bahai khe mai songnai ba. Mui siming songni kha bo mai kwrwi mui siming da chanai ba. Mai ram di khe bo mai sukya bo chuwak nungwi berwi mang tongo. Haino ani bwsa mai ma se tongo. Sabujana mai se tongo, tang si kotor mai se tongo, ani bwsa mai se mang, mai se, ma se mang tongo. Bwsa bo bwsa chana saimaya, khana saimaya. Bo niji si nogo mani tong, mani tong kwrwi siya. Chuwak rok nungwi, arak rok nungwi phaikhe ano hino sao ta. Bo, mai rok bai tubu di chagai bo. Rang rok kwrwi rok hinwi sao, bo hwnkhe chuwak nungwi bohok pungwi phainai nogo mani no tong, tam tong abo siya, berma da tong, moso da tong, abo siya bo. Berma tongkha moso kwrwi, berma kwrwi rok mui songya wngwi bai no. Tango mui songya, mui songnai khe bo mui thokya rok hinwi kok bango. Ano torture khlaikha bo ano. Ang kunu chwla bai kharwi phaiya ro, ang kosto ni bagwi ang phaikha ani langma. Norok kaisa miya news nukkhwna, ang ani mungwi nai hwnkhe ang bono twi phaimani, kuno ang bono joborjosti thokai dala sawi kuno tubui phaimani ya, bo ano request khaimani bagwi se ang bono twi ma phaikha, hwnkhe ang bo bini bwsai bai tamo khaijak khaijikha bini bukhuk twi khwnadi norok tabuk.